Followers, hamutuk fali ho ha'u Marcia Ximenes iha programa Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Di'ak belun Sista Lovers sira hotu, iha edisaun ida-ne'e ita sei bá haree hamutuk eventu ida ne'ebé mak foin lalais ne'e realiza iha fim de semana, ne'ebé maka hakarak atu diverte fila fali audiénsia no mós sidadaun hotu, ne'ebé mak ita foin lalais ne'e tama ona ba iha new normal. Tan ne'e, iha eventu ida-ne'e sei bolu ita hotu atu bá haree hamutuk ita-nia artista sira ne'ebé mak sei diverte ita iha sira-ninia eventu ida-ne'e. So, Sista, iha eventu ida-ne'e ne'e, hanesan mós eventu iha Sista anteriór, ne'ebé mak ita ko'alia ona kona-ba eventu Golden Memories, maibé eventu ida-ne'e diferente tebes ho eventu Golden Memories, tanba eventu ida-ne'e inkluzivu uitoan, tan ne'e nia tikete mós baratu i affordable, ne'ebé mak bele bolu sidadaun hotu no mós sira bele atu sosa tikete ida-ne'e, hodi bele hetan divertimentu iha fim de semana nian. So, Sista, iha segmentu primeiru nian, ita sei bá haree hamutuk ita-nia grupu kanta rua, ne'ebé mak foin lalais ne'e mós partisipa iha eventu ida-ne'e. Eventu ida-ne'e ho nia naran eventu Happy Hour, ne'ebé maka realiza iha Top Golf Areia Branca ninian. Iha ne'ebá, eventu ida-ne'e mós realiza husi ita-nia artista sira, no mós iha kolaborasaun hamutuk ho Mochila FC, ka Mochila Football Club. Iha ne'ebá sira organiza eventu Happy Hour ida-ne'e atu bele diverte fila fali audiénsia sira hotu ho artista sira-nia múzika. Tanba artista sira barak maka iha durante pandemia nia laran, sira labele hatudu sira performance iha palku. Tan ne'e sira hakarak organiza eventu ida-ne'e atu bele diverte ita hotu iha fim de semana nian. So, Sista, segmentu primeiru ida-ne'e ita sei bá haree hamutuk ita-nia grupu kanta rua, ita iha All About Life ka A2L, no mós Zuzu and Friends, ne'ebé ha'u hatene katak Sista sira hatene no koñese sira muito bem. Sira hanesan grupu kanta ne'ebé mak koñesidu iha Timor, além de ne'e, la'ós koñesidu de'it iha Timor, A2L mós, ita bele dehan katak koñesidu mós iha Indonézia. So, Sista, hakarak atu haree sira-nia performánsia iha eventu Happy Hour ne'e, tuirmai ita bá haree hamutuk de'it. Sista, haksolok tebes bele anima imi hotu ho informasaun up to date ho artista rai-laran. Iha Sista, divertimentu hanesan parte importante iha ema nia moris. Tanba moris dala ida de'it. Tan ne'e ita tenke aproveita tempu hotu ne'ebé iha, hanesan mós eventu Happy Hour ne'ebé realiza husi kolaborasaun entre Mochila FC ho artista rai-laran, hodi bele diverte fila fali sira-nia fã hotu, liuhusi halo outdoor concert ne'ebé hala'o iha Top Golf Areia Branca. So Sista, imi bá ka lae, espera iha fim de semana foin lalais ne'e, imi partisipa mós iha eventu Happy Hour, hodi simu fali anin fresku iha Areia Branca ho artista timoroan sira. Tempu to'o ona atu haksolok hamutuk. Husik hela todan hotu ne'ebé ita hotu enfrenta iha tinan ida liu nia laran, hasoru pandemia COVID-19. Espera ita hotu bele sees husi moras da'et ida-ne'e. Iha eventu Happy Hour, artista sé de'it mak anima iha ne'ebá, mini konsertu refere partisipa di'ak husi timoroan lubuk ida. Iha All About Life, Juju and Friends, Jope no Jenny Travolta. Ne'ebé anima ona iha eventu Happy Hour, ho sira-nia fã ne'ebé entuziazmu tebes, hodi simu sira ho sira-nia performánsia iha palku. Hi, Sista Lovers, ami husi All About Life. Uluk nanain, ami hakarak hato'o agradese ba Mochila, tanba eventu Happy Hour ida-ne'e realiza husi, organiza husi Mochila. No eventu ida-ne'e rasik mós, ami envolve an, ami inklui iha laran ne'e, la'ós hanesan nu'udar guest star ou hanesan konvidadu sira ne'ebé hetan konvite. Maibé ami hamutuk, ami grupu na'in-tolu, All About Life, Juju and Friends, no Ovid 16. Ami grupu tolu ne'e hamutuk ho Mochila atu ne'e maka hodi ikus ami realiza happy hour ida-ne'e. Hello, Sista Lovers. Hamutuk fali ho ami, Juju and Friends. Oke, iha eventu refere, ami hanesan mós kantór ou artista, hanesan mós komisaun organizadora, sin. Ba eventu ida-ne'e rasik. Sista, All About Life ho Juju and Friends nu'udar grupu kanta no mós event organizer ba eventu Happy Hour, sira sente ksolok ho sira-nia performansia iha palku, tanba tinan ida resin ona la sa'e palku hodi halo konsertu. Di'ak, mai ami privadu, ami sente, di'ak, durante situasaun pandemia COVID-19 nian, eventu, konsertu, eventu barak maka taka no labele atu realiza, la konsege atu realiza, tanba de'it ita tenke prevene ho governu hato'o hasai prevensaun, maneira prevensaun mai ita hotu, hodi nune'e kan ita labele halibur malu hamutuk. Ne'ebé benefísiu husi happy hour, hanesan diminuisaun husi kazu COVID nian ne'e. Enfin, husi Mochila mós hakarak realiza konsertu ida-ne'e, hodi halibur malu fila fali, ami sira-ne'e bele halibur malu fila fali, hamutuk ho audiénsia sira, ami-nia ema fans sira hotu. Ida-ne'e maka ami sente kontente, tanba kuaze tinan ida liu ami la konsege atu halo konsertu, nein iha eventu ruma. Ida-ne'e maka halo ami orgullu no kontente tebes bele iha, bele benefísiu boot mai ami, hodi ami bele partisipa iha, anima fila fali kolega sira hotu. Em primeiru, ami kontente tebes tanba ita hatene katak situasaun foin daudauk ita enfrenta COVID, entaun iha tempu naruk nia laran ami labele perform. Durante fulan bele dehan mós tinan ida liu hanesan ne'e. Entaun, ha'u fila fali konsertu hanesan ne'e, ka happy hour ida-ne'e, ami mai nafatin hodi anima maluk sira hotu, fans sira hotu. Ya, who cares about the benefit husi eventu happy hours ida-ne'e? Importante liu ba artista sira hodi bele performa fila fali ho sira-nia múzika atu bele diverte sira-nia fã hotu. Ba Achuel no Juju and Friends rasik sente orgullu bele iha fali konsertu no anima sira-nia audiénsia no mós fã sira. Benefísiu liuliu mai Achuel. Ha'u sente hanesan, ami na'in, hanesan ohin saida mak ha'u ko'alia. Grupu tolu mós sente hanesan, ami na'in, grupu tolu ne'e halibur malu ho ami-nia intensaun ida de'it, ami-nia objetivu ida de'it. Katak ami, tanba de'it be pandemia ne'e kan ami la iha liu kedan konsertu, la iha eventu, ne'e mak ami hakarak tebes atu hakarak anima fila fali, sa'e fila fali palku. Tanba ne'e mak benefísiu mai ami tanba ami bele sa'e fila fali palku hodi bele anima. Ami kontente tebes. Primeiru, ami sente triste. I ami sente hanesan kaku tiha, ne'e? Tanba ami sa'e palku mak ami sente hanesan kaku tiha, uitoan tanba kleur, ya, kleur la anima, kleur la sa'e iha palku, labele anima. Ne'ebé ami-nia sentimentu, ami sente triste, ya. Sente hanesan mamuk loos, tanba ami nafatin kria múzika, nafatin hakarak anima, maibé la iha, situasaun la permite, situasaun la permite para ami atu bele anima fila fali ami fans. Mai de'it na'in-rua kolega di'ak, kolega di'ak. Oke, iha eventu refere, ami la foti benefísiu husi be, ezemplu ami bele hetan osan ka saida, tanba durante ne'e ami vakum loos, vakum, ya, paradu loos, entaun ami hakarak kria eventu para atu halo kontente, halo kontente ami-nia an no kolega sira hotu mós. Iha Sista, ita hotu haree katak ho pandemia Covid-19, la iha espasu atu halibur malu, tanba sidadaun ne'ebé di'ak tenke kumpre protokolu saúde, tan ne'e Atuel no Juju and Friends sente mamuk tebes tanba la iha performansia husi sira ba sira-nia fã hotu. So guys, la iha múzika ita sente mamuk tebes no moris sente falta tebes. Loos ka lae, Sista? Kona-ba situasaun ne'ebé la, funeral akontese iha ita-nia rai-laran, ne'ebé ke depois de konfinamentu, orsida loke tiha, taka fila fali, no serka sanitária. Ha'u fiar buat sira-ne'e hotu fó benefísiu mai ita hotu, tanba maneira prevensaun ne'ebé governu hato'o mai ita kan, hodi ita atu mantein para ita labele atu afeta husi Covid-19 ne'e. Sentimentu primeiru, sentimentu ne'ebé mak ami, ha'u pesoalmente ha'u sente, ha'u sente hanesan, primeiru ha'u sente triste uitoan tanba ita bainhira, foin loke, iya, foin loke. Foin loke, derrepente taka fali hanesan ne'e, so. Ami iha planu antes, ami iha planu hakarak loke, maibé tanba konfinamentu fila fali, ami tenke para fila fali, maibé, ya, kala, hanesan ami ohin ami ko'alia, maneira prevensaun ne'ebé governu, ita-nia na'i-ulun sira hato'o ne'e para ba ita povu hotu nia di'ak, tanba moras ne'e mós la'ós moras baibain, vírus ne'ebé ke fasil tebes atu da'et ba ema seluk be. Thank you. Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada.